श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्। ॐ गणानां त्वा गणपतिं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणान् ब्रह्मणस्पतान् शृण्वन्नोतिभिः सीदसादनं श्रीमहागणपतये नमः। वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्। धन्यवादः। अमी महोदय अग्रिमकक्ष्यायां भवती करोति वा प्रार्थना? I will try. ट्रै नास्ति, प्रयत्नं करोमि। अस्तु, नमस्ते। नमस्ते। दृश्यते वा? आम्। अद्य विभक्तीनां विषये जानीमः वा? परिचयं कुर्मः वा? विभक्तिः वाक्यम् इत्युक्ते किम्? पदानां समूहः। पदानां समूहः, पदसमूहः। पदम् इत्युक्ते किम्? अक्षराणां समूहः। अक्षराणां समूहः। पदं कतिविधं? द्विविधं। पदं पदं द्विविधं। नामपदं, क्रियापदं। वाक्यं पदानां समूहः, पदम् अक्षराणां समूहः। पदं द्विविधं, नामपदं, क्रियापदम् इति। नामपदे किं किं सन्ति? लिङ्गः वचनः अस्ति। लिङ्गं, वचनं, पुनः विभक्तिः। विभक्तिः अपि आवश्यकं किल? आम्। लिङ्गम् इत्युक्ते तदपि त्रिविधं भवति। पुल्लिङ्गं, स्त्रीलिङ्गं, नपुंसकलिङ्गम् इति। तत् सर्वे जानन्ति किल? लिङ्गस्य विषये अधिकं वक्तुं न आवश्यकम् इदानीं। तदनन्तरं वचनम् अस्ति। वचनम् इत्युक्ते एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं। सर्वे जानन्ति। द्विवचनं इदानीं न पठितवन्तः, किन्तु जानन्ति सर्वे द्विवचनम् इति अस्ति इति। तदनन्तरं विभक्तिः। विभक्तिः इत्युक्ते किम् इति अग्रे पश्यामः। सुबन्तम् इत्यस्ति। सुबन्तम् इत्युक्ते किम् इति अग्रे वदामि। तत्र क्रियापदम् अस्ति किल? पदं द्विविधं, नामपदं, क्रियापदम् इति। क्रियापदे मुख्य अंशाः के के? पुरुषः, वचनं, लकारः। पुरुषः, वचनं, लकारः। पुरुषः इत्युक्ते प्रथमपुरुषः, मध्यमपुरुषः, उत्तमपुरुषः। इदानीं भवन्तः सर्वे
प्रथमपुरुषः उत्तमपुरुषः जानन्ति। वयं हा, प्रथमपुरुषः इत्युक्ते थर्ड पर्सन थर्ड पर्सन, गच्छति, करोति, खादति, तत्सर्वं। तत्र उत्तमपुरुषः इत्युक्ते myself. First person. अहं वयं वचनम् एकवचनं द्विवचनं बहुवचनं तदपि सर्वे जानन्ति। लकारः इत्युक्ते संस्कृतभाषायां कति लकाराः सन्ति? 10 लकाराः सन्ति। इदानीं तेषां ज्ञानम् इदानीं आवश्यकं नास्ति, अतः तद् अग्रे वदामः। तदनन्तरं तिङ् अन्तम् इत्यस्ति। एतत् किं? तिङ् अन्तम् इत्युक्ते किम्? ये क्रियापद एतत् क्रियापदम् अस्ति किल, तस्य तिङ् इति प्रत्ययाः भवन्ति। तेषाम् उपयोग तस्य प्रत्ययस्य योजनेन धातोः साकं प्रत्ययस्य तिङ् प्रत्ययस्य योजनेन क्रियापदस्य सिद्धिः भवति। तत्र पदस्य निर्माणं, पदं प्रकृतिः प्रत्ययः, प्रकृतिः प्रत्ययस्य योजनेन पदं सिद्ध्यति। एग्जाम्पल ददाति वा? आम् ददामि। तिङन्तं ददामि। तत्र प्रथमं कोऽपि पदं स्वीकरोतु। रामः। रामः रामः इत्यत्र रामः इति कथम् आगतम्? राम इति मूलशब्दमस्ति, प्रातिपदिकम् इति उच्यन्ते। राम शब्दे सुप् प्रत्ययः इति प्रत्ययस्य योजनं कृत्वा रामः इति नामपदं सिद्ध्यति। एवमेव क्रियापदमस्ति धातुः इति उच्यन्ते। धातुः इत्युक्ते मूलरूपं, क्रियापदस्य मूलरूपं यदस्ति तस्य नाम धातुः इति। धातोः तिङ् प्रत्ययस्य योजनेन क्रियापदं सिद्ध्यति। गच्छति इत्यस्ति किल, गच्छति, तत्र मूल धातुः किमस्ति? गम् इति। गम् धातोः तत्र तिङ् प्रत्ययस्य योजनेन गच्छति इति रूपं भवति। इदानीम् एतत् प्रकृतिः अस्ति किल, दट् रूट् वर्ड् इति उच्यन्ते किल, दट् रूट् वर्ड् इस् नोन् एस् प्रकृतिः। देन् प्रकृतिः प्रत्ययः च पृथक् रूपेण उपयोक्तुं न शक्यते। It's not possible to use only Rama. Rama needs to undergo some process with this sup pratyaya. Then only you can use Ramaha, Rama, Ramam, Ramena, Ramabhyam, Ramaya, etat sarvam. All the usage we do with this Rama Shabda is possible only when this Rama Shabda is associated with this sup pratyaya. Same way, gam dhatu asti. Only Rama or gam dhatu I am taking, but for all the Shabdas, we need both of them to be present.
If Mahoday, soup is what? Soup, yeah, soup is what? soup is also a pratyaya. Suffix you say, no, in English. Yes. Pratyaya, suffix. Soup. There are many pratyayas, many suffixes in Sanskritam. Where to apply which suffix is very important. Panini, Maharshi Panini has given us all these things in a very beautiful manner. We only need to learn them step by step. That's all. Okay. Any doubts still here? So what is the difference between prakritihi and pratipadikam? Prakriti, see, Prakriti is, Pratipadikam is applied only for Namapadam. Correct. Prakriti is applicable both for this. Generic, I think. Yeah. Generic, yes. Oh, okay. Okay. Clear? Idanim, see, Pathati iti asti kila. Path is the what is the meaning of Pratipadikam? Moola Shabda. Okay. Okay. Thank you. Root word. Atra Path dhatu. This is the dhatu. This is the root word. You add this a pratyaya, then ti pratyaya. This ti ting pratyaya asti kila. So there are 18 ting pratyayas. Among them, which pratyaya should be applied here? That is taught by Panini. Only we have to follow that. Pathati, then pathishyati, path I syati. This also is a pratyaya. Then patitavan, patitavati. This you have just now. You people have worked on this. You all have learned this. Atra pat tavatu iti pratyaya. This is called tavatu pratyaya. This patitavan, patitavati, patitavat, etat sarvam. And you cannot use them separately, like only dhatu you will use. No, it's not possible. Only ting pratyaya you will use. That is also not possible. You need both of them to get a proper meaningful word, meaningful kriya padam. Avagatam? Mahoday, how to pronounce it? Pat plus to. Pat, ti, pathati. This one. Yes, yes. Tavatu. Ka and ta. Tava. It is pat ittavatu, right? Pat ittavatu. E is not there. Tavatu. Ittavatu. E sound should not come. Okay. Tavatu. एकनिमिषं तस्याः प्रश्नः किमर्थम् आगच्छति? पठितवती, पठ प्लस ई अत्र पठिष्यति यदि yes, अत्र अस्ति. Actually we forgot to add that. Here I added, but here I forgot. Patti. You are pronouncing this as Tavatu, but it will be Katvatu, right? No. It is not Katvatu. It is Tavatu only. Katvatu, how will you write? You have to write Ka, then Tva. Yeah, like Bhakta. But it's not like that. Katvatu is not the right way of pronouncing this. It because is Ka is also there, right? Ka is also there. Ka is also there. Yes. Here Ka and Ta Yeah. both are there. Ta. So where are we pronouncing Ka? In Ta. Tavatu? See, Ta.
Can you hear? Ta. There, ka and ta, both are there. But ka is almost silent. Yes. If you say katvatu, I have seen in some people say katavatu, but there while writing it gets changed, isn't it? So it is tavatu only. Tavatu. Agre gachamah va? Up. It becomes pat plus e plus tavatu. Tavatu, yes. Then in sup pratyayah, there are 21 in number, because how many vibhaktis are there? 7. 7 vibhaktis. 7 vibhaktis and 3 Sambodhana is not separate. Sambodhana, this Prathama vibhakti pratyaya only will be used for Sambodhana. So it is not taken as 8. No. It is called only 7. Sambodhana Prathama. Sambodhana Prathama. Yes. Okay. So there are 7 vibhaktis and 3 vachanas. Ekavachanam, dvivachanam, bahuvachanam iti. Ataha 7 into 3, 21 sup pratyayah bhavanti. So it is so systematic. You cannot use this this su pratyaya anywhere else. If you want to use Ramam, then you have to use pratyaya only. Su aujas autshas tabhyam his iti 21 pratyayas are there. Each pratyaya will go to that exact vachana and vibhakti. It will not go anywhere else. So it's a science actually, we can say. Very scientifically, Panini Maharshi has given this. Mahodaya, what is that on the top of Su? This is called Sanunasik. See, in Sanskritam, what happens is, whatever these Maharshis like Panini, Valmiki, Vyasa, these people have given us, it is known as Upadesha. We have to take it as it is. We cannot make any comments on that. So they said, like Panini Maharshi said in Vyakaranam, this Su pratyaya is there, no? It is Sanunasika. With the nasal sound, you have to utter this. So, wherever... But you use this in Om also. It is pronounced as Su. Yes, it undergoes a lot of prakriya, it is called, derivations. That is the form of Kakha Gaga. That the way we say Sam, if you put a dot, it is Anuswara Sam. The same way, this sound should be similar to Kakha Gaga, Sung. Sung. So what happens is, and this is something. Yes. Something similar to that above Om. Yes. So it is a sound. So there are many Sanunasika aksharas. We have to utter them the way they are prescribed for us by Maharshi Panini. Okay, by the Maharshis. Yes, they are all great rishis, and thousands of years ago they did all these things, and still we are finding so much to learn. No? That kind of work they have done. Then if you want to say Ramaha Ramu Ramaha, then you have to use just pratyaya only. You cannot use Su and get this Ramaha. Again, this just pratyaya
This will undergo a lot many prakriyas and then it becomes Rama. End product will be Rama. Ramaha, Ramaha. Then for Ramam, you have to use pratyaya. Okay. Like this, there are 21 pratyayas in Namapadam. In Kriyapadam, how many pratyayas are there? Mohoday, where Yeah. to use what? Huh. How we will? That Prakriya Prakaranam is different. That we will do later. Okay. Because it's a huge, very beautiful work here they have done. So it will be fun. Actually, it is like mathematics only. You will be doing, with this sutra, you have to learn a lot many sutras, Panini sutras for that derivations. So at this stage, it is not required. We can learn that later. We will do that. Then this pratipadikam supapratyayah cha prithak rupena upayoktum na shakyate. You cannot use only pratipadika like this Rama or Krishna or Govinda. All these pratipadikas, you cannot use them separately. They need the help of supratyaya for usage. Same way, supapratyaya also, if you simply say just can you, does that make any sense? No. So you need both of them together to arrive at the proper form of a noun. Avagatam? What is pruthak? Pruthak rupena. That means just the suffix. Separate. Huh? Separately. Pruthak rupena. Separately. Sandhi. What? No. We call it Sandhi and No. Sandhi is different. This is not Sandhi. Where is Sandhi here? Ramaha. Ramam. Is there Sandhi? No. Okay. Then how many pratyayas are there in Kriyapadam? 18. 9. Just one doubt. If we say super pratyaya asti, then I use prathak rupen. Yes, of course. Because you are saying prathak rupen upyoktam na sakyate, but I am just saying I will say super pratyaya asti. See, pratyayah asti iti, that is okay. But if you simply say that doesn't make sense. That's what they are saying. Okay. Vyavahare na kritavantah. Astu. How many pratyayas are there in Namapadam? 21. How many pratyayas in Kriyapadam? 9. Ashtadasa. Ashtadasha. 9. No, 9 and 9. Parasmaipadi, Atmanepadi, ityasti kila. So 9 and 9, 18. There also in Parasmaipadi, pratyayas are different. Atmanepadi pratyayas are different. There is no mixture. Mahoday, this Parasmai Pada and Atmanai Pada Ahamna Patidvati Mahoday. Ma'am. Veda Ahamna Janami. Chinta mastu. Agre patishyama. Once we are done with all these things, then we will go to Atmanepadi and Parasmaipadi, those details. Vibhakti kimartham. Why do we need vibhaktis? To distinguish what kind of work is being done. Yes. Vastu, that is called Vastu Nirdesha. Okay. To direction, to give direction to
where to use which vibhakti. Then balakah, balika, phalam, etat sarvam prathama vibhakti iti vayam janimah. Balakena, balikaya, tat sarvam Third. तृतीया विभक्तिः Tritiya. एवं पुनः विभक्तिः किमर्थम् इत्युक्ते क्रियया सह सम्बन्धं प्राप्तुम् अस्य आवश्यकता अस्ति. रामं पश्यामि, अहं रामं पश्यामि. If I say aham Ramah pashyami, does it sound correct? न महोदय, न. कर्म कर्म. Aham balakaya bhojanam dadami. Tada? Balakaya bhojanam dadati. Aham no dadami. Aham dadami. Saha dadati. Then that relationship between this kriya and namapadam is understood with vibhaktis. Ramat swikaromi. I get something from Rama. Tada, immediately after swikaromi, so I am getting something. So Ramat, that Panchami Vibhakti will tell everybody that I am getting something from Rama. That's why Kriyaya Saha Sambandha, to establish the relationship between the verb and the noun. That is why it is Vibhakti is important. One is Vastu Nirdeshaha, second one is Kriyaya Saha Sambandha. Then Anya Padarthena Sambandha, like Ramasya Patni, Sitayaha Putraha, Phalasya Varnaha. Tatra Kaha Vibhaktihi? Ka Vibhaktihi? Shashti. Shashti Vibhakti. Tatra, you will know the relationship. Then, Anya Padasya Anvayaha, like Ramaya Namaha, Suryaya Namaha, Ramayanat Param, Ramena Saha. So, with this Saha, Param, Namaha, etat sarvam kriya padam nasti kila. But you know how to relate them with this vibhakti. If you have this namaha shabdaha, then automatically you will say Ramaya, apply Chaturthi here. Ramayanat param nasti. There is nothing beyond Ramayanam. So then you will say Param Shabdaha asti atah Ramayanat Param. So apply Panchami. Saha asti. Ramena Saha Krishnaha Gacchati. Then automatically you will know Saha is there. So Ramena, apply Tritiya. This I think Saha you are not taught till now. So these are all some automatic rules? Yes. Okay. Any doubts here? Can I go? Can you repeat after the class once more? It is just going above the head. Yes, today it's a bit heavy. Yes, once we do the start doing the vibhaktis, then you will understand. We will go forward.
Because no rhyming, no logic. That's why Yes, it is yes. Right now there is no logic. that is why it's slightly heavy. Yes, when we used to do that prakriya, oh, some of the rules they suddenly change, and we will be applying till then. We will be applying some regular sutras. Suddenly, the one exception would be there, and Panini would have changed that rule doesn't apply. You have to bring some other rule. Then we would, oh, what is this? We have worked so much, and again we have to change like that. So it is fun actually. We will do that later. Once you learn all these things well, then we can do. So 7 vibhaktis. Yes. महोदय एक प्रश्नः नामपदं so रामेभ्यः it has 3 namapadams. The pratipadikam is the same. The supratyaya changes for each namapadam. So how do you know which supratyaya is for that? For Ramebhyaha. Ramebhyaha. Yes. That also is given there, no, in that list. Supratyaya 21 supratyayas are there, no. It is given. Suaujas amauchas tabhyam bhis. Ta bhyam bhis, that is used for only tritiya vibhakti. And ta is used for ekavachanam. Bhyam is used for dvivachanam. Ta bhyam bhis. Bhis is used for bahuvachanam, like that. It is very specific. You cannot use the one pratyaya anywhere else. Got it. It won't fit. Okay. Okay. So all these things we have just now discussed. Sapta vibhaktayah. Vibhakti is division. Treni vachanani. So 21 Treni rupani. Then sambodhana. Treni rupani. Ekavachanam, dvivachanam and bahuvachanam. Astu? Vibhaktayah saptavidhaah santi. Prathama vibhaktihi. Then sambodhana prathama vibhaktihi is the way to say. Then dvitiya, tritiya, chaturthi, panchami, shashti and saptami vibhakti. All these things you know. Now, atra dvivachanam. Balakah, balakau. Mandukah, mandukau. Mayurah, mayurau. Chashakah, chashakau. Chamasah, chamasau. Like that. Can you give me some more examples in Pullinga? Only Pullinga. Only Pullinga you have to tell me. Vrukshau. Vrukshau. Krushakah, krushakau. Krushakah, krushakau. Bidalah, bidalahau. Bidalau. Bidalah, bidalah, bidalau. Vanarah, vanarau. Vanarah, vanarau. Simha, simho. Simhah, simhau. Ramah, ramau. Ramah, ramau. Kukkuraha, kukkurau. Kukkuraha, kukkurau. Adhyapakah, adhyapakau. Adhyapakah, adhyapakau. Gayakah, gayakau. Gayakah, gayakau. Gajah, gajah. Kokilau. Kokilah, kokilau. Gajah, gajau. Idanim. क्रियापदे अपि द्विवचनम् अस्ति किल पठति पठन्ति भवन्तः सर्वे जानन्ति पठतः द्विवचनं गच्छतः पश्यतः गायतः एवं अन्य क्रियापदानां द्विवचनं वदन्तु धावतः धावतः पतिता पतितः पतति पततः बालकः स्मरतः स्मरतः क्रीडतः क्रीडतः भ्रमतः भ्रमतः पचतः
पचति पचतः पृच्छति हम्म अर्चतः अर्चति अर्चतः प्रक्षालयः हाँ गायतः हाँ गायति गायति हाँ अस्तु इदानीं अत्र कोष्ठकः अस्ति तत्र कथं स्वीकरणीयं प्रयत्नं कुर्वन्तु अमी महोदये भवति प्रथमम् रामौ ग्रन्थालयौ गच्छतः रामौ ग्रन्थालयौ गच्छतः वाचालो गणेश वाचालो पुस्तकं पश्यतः पठतः पठतः वाचालौ पुस्तकं पुस्तकम् अत्र अस्तु इदानीं तद् मास्तु गायत्री महोदय अर्चकौ नगरं गच्छतः नगरौ गच्छतः Haraprasad, I can also say Archakau, Mantrau, Vadataha. Vadataha. You can say, no problem. Vyagro, Vano, Dhavatah. व्याघ्रौ वने in the forest no व्याघ्रो वने धावतः in the forest वृक्षौ ग्रामे पश्यतः पश्यतः वा वृक्षौ two trees I didn't get it. To see vrikshau, when you say vrikshau, there is no need to say again two. Vrikshau automatically means two. There are two trees. What are the trees doing? Rakshata. No. Asti iti asti kila. You all know asti. Stah. Vrikshau grame in the village. Okay. Vrikshau grame stah. Again I speak? No, next person. अहं वदिष्यामि वा? महोदय वदतु। आरक्षकौ ग्रामे रक्षतः कल्पना महोदय। कल्पना महोदय नास्ति वा? अस्तु। ग्रामे धावतः। अश्वौ ग्रामे धावतः, नगरे धावतः, वने धावतः. Anything you can say. You have nobody used this karyalaya, I think. रामो कार्यालयो गच्छतः. You must not leave that visarga. Gachatah. Complete. Then only it will be complete. And pashyatah have you used? व्याघ्रौ वने गर्जतः. अस्तु, अग्रे गच्छामः वा?
Can I also say just Karya? Just can I say Karya Laya only Ramau Karya Laya Gachatah. Karyalayam gachatah. Karyalayam Gachatah. To go to the same office, then Karyalayam gachatah. Yeah, same office. Okay, got it. They say Karyalaya also, right? Two offices. They go to two offices. Different office, yeah. Different offices, yes. Yeah. Haripriya ji, what is Vachalau? Talkative, chatterbox. अस्तु अग्रे सरामः वा? इदानीं स्त्रीलिङ्गे कथम् आगच्छति? बालिका बालिके, महिला महिले. This is akaranta strilinga. That you must remember. Ikaranta strilinga has a different form that we will do later. एक निमिषम्. अस्तु. गायिका गायिके, पाचिका पाचिके, अध्यापिका अध्यापिके, पाठशाला पाठशाले. इदानीं प्रयत्नं कुर्वन्तु. अन्य कोऽपि आकारान्तस्त्रीलिङ्ग शब्दान् वदन्तु. तदनन्तरं कोष्टकस्य अभ्यासं कुर्मः. लतालते, गीतालते, रमा रमे, गंगा गंगे, लता लते, शाटिका लतालते, शाटिका शाटिके, द्विचक्रिका द्विचक्रिके, बिडाल बिडाले, बिडाला बिडाले, माला माले. अस्तु. इदानीं प्रीति महोदय वा? वदतु. बालिके नगरे नगरे स्तः. बालिके नगरे स्तः. महिले पायसं पचतः. पायसं पचतः. गायिके गीतं गायतः. गायिके गीतं गायतः. वेरी इजी. रीटा महोदय. पाचिके भोजनं पचतः. पचतः. अन्यत् किमपि उपयोक्तुं शक्यते वा? पाचिके पायसं पचतः. पाचिके only cook, they don't eat. Okay. तत्र अन्यदेकं क्रियापदम् अस्ति. Have you noticed? भोजनं परिवेशितः. परिवेशयतः. परिवेशयति. परोसना in Hindi. परिवेशयतः. They are serving. Somebody needs to mute, I think. I love cuckoo bird sound, but not now. अस्तु. अग्रिमं अग्रिमकः सुन्दरी महोदय अस्ति वा? अध्यापिके गणितं पाठयतः. पाठयतः. I can't see this screen, ma'am. पाठशाला अस्ति. पाठशाले नगरे स्तः. पाठशाले नगरे स्तः.
तत्र पाचिके अत्र अन्यद् पदस्य उपयोगं कर्तुं शक्यते वा along with पाचिके? पाचिके विवाहमण्डले मण्डपे विवाहमण्डपे पचतः. महोदय, what is wrong in using balike, balike, ganitam, patatah instead of पठतः. patatah. So what is patayata? Teaching. अध्यापिके. अध्यापिके. Teachers, maths, teaching. पाठयति इत्यस्य. पाठयति, पाठयतः, पाठयन्ति. Okay, got it. महोदय, खादामः किमर्थं तत्र अस्ति? खादामः. Oh, I think there is some. Maybe it is extra. This one. बालिके भोजनं खादामः. खादामः भविष्यति परन्तु तत् खादामः वयं should be आवाम् अस्ति किल? खादावः भविष्यति किल? आम् आम्, तत्र टङ्कणदोषः. अस्तु, अग्रिमम्. इदानीं नपुंसकलिङ्गशब्दाः. तत्र पुष्पं पुष्पे, आम्रफलम् आम्रफले, पत्रं पत्रे, पर्णं पर्णे, मित्रं मित्रे. तस्य अन्य उदाहरणं ददातु. उदाहरणानि. वस्त्रं वस्त्रे, विमानं विमाने, कंदुके, कन्दुकं कन्दुके, मन्दिरं उपनेत्रे, उपनेत्रम् उपनेत्रे, कमण्डलं सङ्गणकं सङ्गणके. अस्तु याने अस्तु. अत्र इदानीं कोष्टकस्य उपयोगं कुर्मः. पुष्पे लतायाः. Whose term is this, man? पुष्पे तडागे विकसतः. पुष्पे तडागे विकसतः. पुष्पे लतायाः विकसतः. लतायाः इति तत्र पञ्चमी इति अस्ति किल? पततः is better. पततः is better. गायत्री महोदय, कृपया म्यूट करोतु. Yes. कृपया म्यूट करोतु. Sorry. धन्यवादः. इदानीं कः वदति? अमी महोदय एव. आम्रफले लताया विकसतः. आम्रफले लतायां न विकसति. आपणे विकसतः is selling or is it blooming? Blooming. आम्रफले पेटिकायां आम्रफलायां स्तः. पेटिकायां स्तः अस्ति. तस्य स्तः इति रूपं द्विवचने. पत्रे पत्रे लतायां विकसत.
Vikasati iti nasti. Vikasatah is used for flowers. Pushpam for the blooms. You can see. So, okay. Patatah. Patre. Patatah. Patre. From where? Patre patatah. From where? Kutah? Latayam. Latayah. Patre. Lataya. Latayah patatah. Lataya. Patatah. Parne. Gayatri Mahoday. Parne. What's the meaning for parne? Suddenly I forgot. Parnam is leaf. Leaf again. Okay. 2 leaves. Okay. Parne. Tadage. Taha. Okay. Parne tadage staha. Okay. Mitram. I'm sorry. Okay. Mitram. Nadyam gachatah. Nadyam gachatah va anyat kimapi Yeah, anyatra mitram sundarau staha khila. Mitram va mitre va? Mitre. Mitram. Tatra mitre iti. I typed it very late, so yeah, there was no attend. Mitre. Yeah, Nadia. No, Sundarau staha kila. Mitre. Mahoday, kila is what? Kila? When it is used? Isn't it? Okay. Isn't it? Now, I want you people to use ekavachan sentences using prathama vibhakti, ekavachanam, dvivachanam and bahuvachanam. Here Rama Shabda is given. You can use any other Shabda. Okay. Harsha Mahoday, Kramena Gachamah. Harsha Mahoday. Balakah क्रीडति. बालकौ क्रीडतः. बालकाः क्रीडन्ति. सम्यक्. कार्तिक महोदय. न, हीना महोदय. महोदय, बालकौ क्रीडतौ वा क्रीडतः वा? क्रीडतः. Just now we saw, no? क्रीडति, क्रीडतः, क्रीडन्ति. हीना महोदय. लक्ष्मणः रामेण सह वनं गच्छति. राम लक्ष्मणौ वनौ गच्छतः. रामान Use only Prathama Vibhakti. Don't go to Dvitiya. Okay. Ramah
रामः Okay, you think and then answer. I'll go to the next person. Karthik Mahodaya. प्रथमवाक्यं शुद्धं वा? महोदय प्रथमवाक्यं शुद्धं वा? सा भगिनी उक्तवती किम् उक्तवती? सः रामः सः रामलक्ष्मणः रामलक्ष्मणौ रामेण सह उक्तवती किल रामेण सह तद् anyhow it's better to use only prathama vibhakti today. We will do the remaining in the next class. Karthik Mahoday. अस्तु महोदय. छात्रः विद्यालयं गच्छति. बालकौ विद्यालयौ गच्छतः अथवा बालकौ विद्यालयं गच्छतः. बालकाः विद्यालयं गच्छन्ति. अथवा बालकाः विद्यालयान् गच्छन्ति अपि. अस्तु कल्पना महोदय. चालकः लोकयानं चालयति. चालकौ लोकयानौ चालयतः. चालकाः लोकयानान् चालयन्ति. सम्यक् सम्यक्. निर्मल महोदय. अध्यापकः पाठं पाठयति. अध्यापकौ पाठो पाठयति. पाठयतः पाठयति पाठयतः पाठयतः. अध्यापकाः पाठान् पाठयन्ति. प्रीति महोदय. दीपः गृहे ज्वलति. दीपौ गृहे ज्वलतः. दीपाः गृहे ज्वलन्ति. सम्यक्. प्रिया महोदय. Mahoday, when I say Pandavaha, does that mean one of the Pandavas? One Pandava. One of the Pandavas. Okay. Pandavaha vane gacchati. Pandavau vane gacchataha. Pandavaha vane gacchanti. Ramesh Mahodaya. छात्रः पाठं महोदय. वने गच्छति वनं गच्छति वा? Vane, in the forest they go. अस्तु. Both are correct. Vanam they go to the forest, then vanam. Vane gacchati, in the forest they go. They go. It is correct only. Grammatically correct. Ramesh Mahodaya. छात्रः पाठं पठति. छात्रौ पाठं पठतः. छात्राः पाठं पठन्ति. राज महोदय अस्ति वा? अध्यापकः विश्वविद्यालयं गच्छति. अध्यापकौ विश्वविद्यालयं गच्छतः. अध्यापकाः विश्वविद्यालयं गच्छन्ति. रेटा महोदय. भक्तः श्लोकं स्मरति. भक्तौ श्लोकं स्मरतः. भक्ताः श्लोकान् स्मरन्ति. सुंदरी महोदय. लिपिकारः पुस्तकं लिखति. लिपिकारौ पुस्तकौ लिखतः. लिपिकाराः
पुस्तकान् लिखन्ति। योगेश महोदय। व्याधः एकनिमिषम्. Is it not pustake? No, she is using only one pustakam. No? Oh, okay. व्याधः वनम् आगच्छति, व्याधौ वने आगच्छतः, व्याधाः वने आगच्छति. If you want to use bahuvachanam also you can use. वनानि आगच्छन्ति. इदानीम् आकारान्त स्त्रीलिङ्गे कथं भवति? सीता सीते सीताः. तत्र अमी महोदये प्रयत्नं करोतु. लता वने पतति, लते वने पततः, ताः वने पतन्ति. गणेश महोदय. बालिका विद्यालये गच्छति. विद्यालयं गच्छति वा? विद्यालयं गच्छति. बालिकाः बालिके विद्यालये गच्छति. बालिकाः विद्यालयात् गच्छति. विद्यालयम् इति वा विद्यालये इति वा? विद्यालयम्. विद्यालयम्. Both are correct, but I am just asking. Astu. Gayatri Mahoday. Shall I try Ikaranta? I am getting Ikaranta words. No, Ikaranta mastu. Akaranta only. Okay, Ikaranta words. I am getting all Ikaranta words only. Mapika, Pipilika, ant. Pipilika. Pipilika. No, I can't frame the word. Shall I tell the next time? Next one after one person. Astu. Haraprasad Mahoday. Yeah. Ganga Himalayat Vahati. Ganga Gange. Gange Himalaya Bhya. No, don't. Himalaya Teva. Himalayat Gange Himalayat Pravahataha. Gange Himalayat Pravahanti. Gange Gangaha. Correct. Gangaha Himalayat Pravahanti. Harsha Mahoday. Shall I tell now? Mahoday vadatu. Gayika Geetam Geetayati. Gayati kila. Gayati, sorry, Geetam Gayati. Gayikau. Gayikau iti nasti. Gayika. Gayike. Dvivachan Gayike. Gayike Geetam Gayataha. Gayataha. Gayati Gayataha. Gayakaha. Takaram should come. Takaram. Tathadadhana. Gayitaha. Gayikaha Geetam Gayanti.
गायति, गायतः, गायन्ति। गायन्ति। हर्षा महोदय। महिला रोटिकाः पचति। महिले रोटिकाः पचतः। महिलाः रोटिकाः पचन्ति। हीना महोदय। बालकः चषकेन दुग्धं बालिका चषकेन दुग्धं पिबति। बालिके चषकेन दुग्धं पिबतः। बालिकाः चषकैः दुग्धं पिबन्ति। कार्तिक महोदय। अनुजा क्षम्यताम्, अग्रजा अनुजायै शाटिकां ददाति। अग्रजे अनुजाभ्यां शाटिके यच्छति करिष्यामि। यच्छतः। अग्रजाः अनुजाभ्यः शाटिकाः यच्छन्ति। ददाति तत्रापि ददाति ददतः इति आगच्छति। ददतः ददतः ददत अथवा ददत। ददाति ददतः दत्तः द्विवचन इज दत्तः। न ददतः ददतः ददाति ददतः दत्तः। अस्तु कल्पना महोदय। वृद्धा मंदिरे भोजनं खादति। वृद्धे मंदिरौ भोजनं खादतः। वृद्धाः मंदिरे भोजनं खादन्ति। निर्मल महोदय। छात्राः नृत्यति। छात्राः इत्युक्ते बहुवचनम्। छात्रा नृत्यति। छात्रे नृत्यतः। छात्राः नृत्यन्ति। सम्यक्। प्रीति महोदय। पेटिका उत्पीठिकायाम् अस्ति। पेटिके उत्पीठिकायां स्तः। पेटिकाः उत्पीठिकायां सन्ति। प्रिया महोदय। भक्ता मंदिरे रामायणं शृणोति। भक्ते मंदिरे रामायणं शृण्वतः। शृणोति शृणुतः। भक्ताः मंदिरे रामायणं शृण्वन्ति। शृणोति शृणुतः शृण्वन्ति। रमेश महोदय। पाचिका पाकं पचति। पाचिका पाचिकौ पाकं पाचिके स्त्रीलिङ्गम् अस्ति किल। पाचिके पाकं पचतः। पाचकाः पाकं पचन्ति। पीठा महोदय। सिक्तवर्तिका स्थालिकायाम् अस्ति। सिक्तवर्तिके स्थालिकायां स्तः। सिक्तवर्तिकाः स्थालिकायां सन्ति। सुंदरी महोदय। बिडाला वनं गच्छति। बिडालौ वनं गच्छतः।
इवेंदो मम्मी बिडालाः वनं गच्छन्ति। योगेश महोदय। पिपीलिका शर्कराकणम् आनयति। इवेंदो एक निमिषं हीना महोदय प्लीज म्यूट। पिपीलिके शर्करा कणे आनयतः पिपीलिकाः शर्कराकणानि आनयन्ति। सम्यक्। राज महोदय। Kanani means what? Sugar particles. Particle. Got it. Got it. बालिका क्रीडङ्कानि सह क्रीडति। बालिके क्रीडङ्कानि विना क्रीडतः। बालिकाः क्रीडाङ्गणे क्रीडन्ति। अस्तु, इदानीम् अग्रे गच्छामः वा? सम्यक् अभ्यासम् अभवत्। अत्र ईकारान्त स्त्रीलिङ्गः अस्ति, तस्य नदी नद्यौ नद्यः। प्रयत्नं कुर्वन्ति वा? अमी महोदय, ईकारान्त स्त्रीलिङ्गम् उपयुज्य लेखनी अंकनी। लेखनी एकं लेखनी अस्ति। एका लेखनी। एका लेखनी अस्ति। द्वौ लेखन्यौ स्तः। अनेक लेखन्यः अनेकाः लेखन्यः। लेखन्याः लेखन्यः दीर्घं नास्ति। स्तः सन्ति। सन्ति, अनेकाः लेखन्यः सन्ति। अत्र लेखनी अस्ति इति अपि वक्तुं शक्यते। देयर इज नो नीड टू से एका लेखनी, बिकॉज लेखनी itself is ekavachanam only. Okay. Anywhere else do you see that nadi shabdam asti kila prathama ekavachane? Anywhere else do you see nadi shabda? Nowhere in this table. So it is applicable to, once you say nadi, immediately you know it is prathama ekavachanam. Prathama vibhakti ekavachanam. So there is no need to add eka lekhani asti, eka nadi asti. Of course you can say, there is nothing wrong, but no need. If you want to shorten your statements, say only nadi asti. Then dvau dve iti there is no need. Dvivachane nadyau lekhanyau, immediately you know it is only two. You are talking about two. Can you see that anywhere else apart from Sambodhana Prathama? Anywhere else that nadyau, can you see? Vachan is also nadyau. Dvitiya vibhakti dvivachanam. Okay, so then you can say dve nadyau. Okay. Because you will specify then. Dve nadyau staha. Astu. Ganesh Mahodaya. अंकणी पतति। अंकनी पतति। पतति अंकणे पति। See here
this is ikaranta, no? So you cannot say ankane, ankanyau, nadi nadyau, ankani ankanyau. Ankanyo patati. Patataha. Dvivachanam kila. Patataha. Patataha. Ankanyah. Patataha. Patanti. See, what you have to do is, in ekavachanam patati, dvivachanam patataha, bahuvachanam patanti. That is common for pullinga, strilinga and napumsakalinga. There is no change. Ekavachanam, if you say prathama purusha, patati. Dvivachanam patataha, bahuvachanam patanti. That is fixed. Only change happens with the namapada. Akaranta, ikaranta, ukaranta, whatever. Okay? Patati, can you please repeat once? Patati. Lekani, ankani, patati. Ankanyau, patataha. Ankanyaha, patanti. Okay, dhanyawad. Understood? So, Yes, even you. if you say balakaha patati, even if you say mitram patati, everywhere it is patati only. Patati, patataha, patanti. There is no change in that. Only change happens with your namapada. All right. Astu. Dhanyawad Mahoday. Gayatri Mahoday. Nartaki nrityam samyuk nrityati. Nartakyau tillana nrityatah. Nartakyah bahavaha nrityam nrityanti. Haraprasad. Lekani stravati. Lekani? Stravati. Stravati va? Leaks. Stravati. Mashi stravati va, lekani stravati va? Mashi. No. Okay. Mashi. Lekanyam. See, Panchami vibhakti kimasti tatra? Panchami vibhakti lekanyaha. Mashi lekanyaha stravati. Mashi, no, mashyau lekanyoho. No, Panchami. Stravataha. Lekhanibhyam. Panchami vibhakti. Vivachanam. Oh, correct. Yeah. Lekanyabhyam. Lekhanibhyam. Lekhanibhyam. Stravataha. Mashyaha. Lekhanibhyaha. Stravanti. Harsha Mahoday. Devi mandire asti. Devyo mandire stah. Devyah mandire santi. Hina Mahoday. Janani rotikam pachati. Jananyau rotikan pachatah. Rotikan iti nasti Mahoday. Rotikaha. Rotikaha pachatah. Jananyah rotika pachanti.
हीना महोदय अभवत् वा? कल्पना कार्तिक महोदय। नदी सागराय प्रवहति। सम्यक् अस्ति वा? सागराय इति नास्ति महोदय। सागरं प्रवहति वा? सागरे प्रविश्य प्रवहति। अस्तु, नदी सागरे प्रवहति अथवा सागरं प्रविशति इति वक्तुं शक्यते। सागरं प्रविशति। अस्तु, गंगा यमुना नद्यौ पर्वत हिमालयात् प्रवहतः शाखा नद्यः महानदीं मेलिष्यन्ति। कल्पना महोदय। जननी शिशून् लालयति, जनन्यो शिशून् लालयतः, जनन्यः शिशून् लालयन्ति। निर्मल महोदय। Not getting any Ikaranta word. I think everything is over. Kind of. No, many words are there. Yeah. Okay. Nadi. Karmakari. Karmakari karyalayam gacchati. Karmakaryau karyalayam gachatah. कर्मकर्यः कार्यालयं गच्छन्ति। प्रीति महोदय। वेलनी पाकशालायाम् अस्ति, वेलन्यौ पाकशालायां स्तः, वेलन्यः पाकशालायां सन्ति। प्रिया महोदय। सहोदरी मिश्रान्नं परिवेशयति, सहोदर्यौ मिश्रान्नं परिवेशयतः, सहोदर्यः मिश्रान्नं परिवेशयन्ति। रमेश महोदय। राज महोदय वा? अस्तु महोदय वदतु। रमेश महोदय वदतु। महिला नदी जलम् आनयति, महिला नद्यौ जलम् आनयतः, महिला नद्याः जलम् आनयन्ति। See, when that separation is there, no, from nadyaha, you have to use panchami vibhakti. महिला नद्याः जलम् आनयति, महिला नदीभ्यां, महिले नदीभ्यां जलं जलम् आनयन्ति। महिला नदी महिलाः नदीभ्यः जलम् आनयन्ति, महिला नदीभ्यः जलम् आनयन्ति। राज महोदय। राज महोदय अस्ति वा? नास्ति। अस्तु, रीटा महोदय वदतु। नटी नाट्यशालायां नृत्यति, नट्यौ नाट्यशालायां नृत्यतः, नट्यः नाट्यशालायां नृत्यन्ति। सुंदरी महोदय। जननी भोजनं पचति, जनन्यौ भोजनं
पच्यतः जनन्यः भोजनं पचन्ति योगेश महोदय भिक्षुकी नानकं यच्छति भिक्षुक्यो नानके यच्छतः भिक्षुक्या नानकानि यच्छन्ति भिक्षुक्यः नाणकानि यच्छन्ति अस्तु इदानीं समयः अभवत् अग्रे इकारान्त पुल्लिङ्गः तत्सर्वम् अग्रे पठिष्यामः अग्रिमसप्ताहे कक्ष्यायां महोदय एक प्रश्न अस्ति how to say in Sanskritam will you please lend me your book your Bhavan if I भवतः पुस्तकं ददाति वा कृपया भवतः पुस्तकं मां ददाति वा भवतः your धन्यवादः महोदय समापयामः वा एकं निमिषम् अध्यापिकाजी for the Bhutakala there is a rule, there should be rules, right? How to change certain words. Those rules we will learn later, not now. Okay. No, the homework they give there are some new words, so we find make it little bit difficult. That's why I asked. I was finding it difficult. Okay. The paragraph. Somehow I written. I don't know whether it is right or not. I have returned the words. Seeing similar words. Then I thought, okay, there should be a rule for changing. Some place it is coming as star, like that, right? So I thought that's why I wanted to verify with you. Okay, you discuss with your friends. If you don't get the answer, then we will discuss. Thank you. Dhanyavad. सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः धन्यवादः महोदय